Tuchun caan ah thawngṭha phuannak caan ṭha kan pe ṭhantu Bawipa min thangṭha ko seh. Tu caan i thawngṭha bia kan rak chim dingmi Baibal ca hmunkhat ah Biakam Thar ah ka rak rel lai i ka rak relmi chung khan chimnak ka rak ngei lai. Thawngṭha ngaitu nan zate ramsung ram le dongh tiang ngai dingah Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Kan caan hi caan hmanung bik caan ah a tlonglengmi kan rak si caah nihin ah hin Pathian bia hi ka theih tuk tampi ka theih cang ti hi a um kho lomi si. Tam tuk ka theih cang, thla zong tam tuk ka zamh cang ti hi a um kho lomi si. Theih chin lengmang kha kan herh i a thei ciami zong nih theih chin lengmang kha kan rak herh caah hin a dongh tiang rak ngai dingah Jesuh Khrih min kan sawm hna. Baibal ca Biakam Thar ah hmunkhat ka rel dingmi cu Korin kuat khatnak a ngan pakhat a hme pahranak te kha si lai. Korin kuat khat Korin kuat hnih a ngan pakhat a hme pahra. Cutluk in ṭih a nungmi thihnak chungin a kan khamh i hmailei zongah a kan khamh ko lai. Kan relmi Pathian bia hi Kan chim hlanah Pathian nih thlaw a rak chuah cangmi a si bantuk in kan chim tuk zong kan chim tik zong a chimtu le ngaitu karlak ah Thlarau Thianghlim nih rian a ṭuannak dingah Pathian nih thang thluachuah kan pekpiak ko seh. Pathian nih hin hmanmi hi a rak ngei peng hna i Biakam Hlun zongah profet a rak hman hna. Biakam Thar ah a Fapa Jesuh Khrih hmangin Pathian nih bia a chim. Nihin ni caan zongah hin Pathian nih hmanmi minung hi a nei i thawngṭha bia thei lomi Pathian dawtnak a thei lomi nih an theih khawhnak dingah le a zawmi hna an dam khawhnak dingah le thluachuah a hmu lomi thluachuah an hmuh khawhnak dingah Pathian nih a hmanmi salle hi vawlei cungah tampi an um. Tuchun zong ai thleng bal lomi Pathian nih hmanmi tampi a neih bantuk in tutan ah Gospel Ministry International zong hi Pathian nih thawngṭha bia karhtertu dingah Pathian nih a rak hmanmi ministry pakhat a si i hi ministry thawngṭha bia a chimtu kan pale zong hi kan Chin miphun ahcun Pathian nih a hmanmi hna a cawlcanghpimi hna kan pale lawngte an rak si caah hika ministry a ngaimi vialte le thlacamnak in peknak in a lamkip i rianṭuannak ai rak telmi vialte caah hin thluachuahnak lianngan tuk hrimhrim a rak si. Cucaah tutan ah hin Pathian thawngṭha bia hin thazaang kan lak ding lengmang hi Pathian duhnak zong a si. Ka run chim dingmi tlangpi ahcun khamhnak phunthum ti si lai. Khamhnak phunthum. Hi hi Bible khamhnak phunthum ka chim dingmi hi ṭha te na ngaih si ahcun khamhnak kong ah hin lungawl ṭawmnak samfong hmanh na nei lai lo. Cun na Khrihfa nun zongah a tluang bak lai i Bible ca na rel tik zongah nai fiang bak lai Pathian na thluachuah an pek bak lai ti kha run chim hmasa ka duh. Bible kan zoh tikah hin khamhnak hi phunthum hrawng in a lang. Mah cu phunthum a langmi lakah hin Korin kuat hnihnak pakhat pahra ah cu tluk in ṭih a nungmi thihnak chungin Pathian nih a kan khamh i hmailei zongah a kan khamh ko lai tiah Paul nih a ṭial. Mah hi a ṭialmi ah hin khamhnak hi pakhat lawng a si hrimhrim lo ti kha a langhter. Paul nih cutluk in ṭih a nungmi thihnak chungin Pathian nih a kan khamh i hmailei zongah a kan khamh lengmang ko lai ti. Bawipa min thangṭha seh. Cutluk in ṭih a nungmi thihnak tiah Paul nih a rak timi hell ram tlaknak bak a si. Paul hi Jesuh Khrih he an i von ton taktak hnu ah khan cun a thinlung zong hi ai dang i a khuaruahnak zong hi ai dang i a nun zong hi ai thleng bakmi pa bak si. Jesuh Khrih he an i ton hlan a lungput le Jesuh Khrih he an i ton hnu a lungput ai lo ti lo. Jesuh Khrih he an i ton hlan ai tinhmi le Jesuh Khrih an i ton hnu ai tinh ai lo ti bak lo. Khrih he an i von ton hnu cun Khrih dawtnak kha a thinlung ah khat i Khrih dawtnak kha a cawlcanghnak kip ah hin a langhter. Cu ti kan khua a zoh tikah hin hell ram lei kha a mitthlam in a hei cuanh tikah ee ṭih a va nung dah ti. Ṭih a va nung dah. Cu tluk in ṭih a nungmi thihnak a ti. Paul nih cun thihnak cu a ṭih ṭung lo. Zeiruang ah ti cun Korin Philippian ngan pakhat hme 21 ah pei kei ka caan nun cu Khrih a si thih zong hi miaknak a si ti kha thih cu ṭih ṭung lo. Zeiruang ah ti cun ka thih zong ah kei cu Pathian sinah kan um lai ti fiang tein a theih. Ka nun zong ah thil ṭha ka tuah lai, dinnak bak ka ṭan lai, thawngṭha bia ka chim lai, Pathian sunparnak a lang lai. Ka thih tik zong ah van ah si kai ding si caah miaknak ka ṭhiam a si ti a titu pa Paul nih Korin kuan ni nak ah pakhat a me pahra run ṭial tuk tikah cun cutluk in ṭih a nungmi thihnak chung na kan khamh ee a run ti tikah taksa thihnak kha si hrimhrim lo ti kha a fiang. Zei bantuk dah a ṭih tukmi si ti cun thlarau hell ram tlaknak kan thih tikah kan dong lo a um rih. Minung hi kan thih ah kan lo lo, kan donghnak a si hrimhrim lo. Kan thih hi kan taksa kan thlarau le kan taksa ai ṭhen ni tu kha si i hmun pakhat bak ah a kal kan thlarau cu. Kha thlarau pum khan Pathian dawtnak a theimi cu vancung lam ah lei a kal i paradise a kal i an tho ṭhan te lai. Cun hell ram ah tla Pathian dawtnak thei lomi cu hell ram tlak ding bak ah an i hngak. Hmun hmun hi bak an i hngak ti Bible ca a langh ning bak a si. Cu ruangah Jesuh Khrih vailam ah an rak tah lio caan zongah pakhat pa khat lei ummi kha Jesuh nih zeiti ti seh cun tuchun ah paradise ah keimah he kan um lai ti tuchun a timi kha cacawn ding ani bak a si. Paradise ah keimah he kan um lai ti caah paradise ah Jesuh Khrih he mikha misual pa kha an um bak. Jesuh vailam ah a zumh caah an um bak ti kha Bible cawnpiaknak a si. Asinain Jesuh Khrih vailam ah ningani zanlei nazi pathum hrawng a thi. An phum. Cu dih hnu ah niruk ni a thaizing zarhpi ni i zarhkhat chung ni hmasa bik ni ah a hung thawh ṭhan tikah Mary Magdalene nih a tlai ka tlai hlah ka pa sin ka phan rih lo ti ka pa sin a ti. Paradise a phan ko nain ka pa sin ka phan rih lo ti. Holh dang kan chim si cun bak kha kan thi tikah kan thlarau a vak vai hrimhrim lam hmun pakhat a zumtu cu kal paradise a kal i cucu hmun nuam ti si ko lai holh cun mak kha ni hmanung bik thawh ṭhan ni kan tho ṭhan lai i vancung lam ah kan phan lai. Asinain Paul nih ti hi cu tluk in ṭih a nungmi thihnak a ti lengmang hell a si caah hell ram i ṭih a nung bak i nihin ni an Pathian dawtnak a thei lomi hna zong hi hell ram kong i fiang ten thei hna selaw an mitthlam in hmu hna selaw zan mang tal khin voi khat tal man sela ṭihnak an khat lai hell ram cu. Zeicahtiah Bible ca nih a chim ning ahcun tholung te hna hi an thi lo ti cu mu an hnar in a vih hna lai kal in a chuak lai kal in a vih hna a chuak lai an thi ṭung lai lo. Pathian hremnak bak a si cu ka cu. Khrih dawtnak theih lo timi hi nun, nun chung ca lawng a poi lo, thih hnu ca tiang zong a poi. Dawtmi u le nau hna, khoika kan umnak hmun paoh Pathian dawtnak theih timi hi a rak sung hrimhrim lo i kan thih hnu kan thlarau ca lawng a si lo, kan nun lio hrim ah hin thluachuah hmuhnak a rak si caah Paul nih cutluk in ṭih a nungmi thihnak chungin a kan khamh. Hmailei zong a kan khamh ko lai ti. Cacun a kan khamh timi cu Mirang holh kan i hlan a si cun past tense a si i a luancia cangmi khamhnak a si i mah hi zei bantuk khamhnak dah a si ti si cun hell ram sual man hell ram chung i khamhnak a si. Pakhatnak. A pahnihnak khamhnak cu Khrihfa nun khamhnak. Tahchunhnak ah Salm number 50 caang 15 ah kha rel law harnak nan ton tikah a ti, lungretheihnak nan ton ni ah ka au law kan khamh hna lai nan ka thangṭhat lai ti. Hallelujah. Kan khamh hna lai nan ka thangṭhat lai ti caah mah kha khamhnak kha a chim ṭhan. Mah kha khamhnak timi kha vailam cung khamhnak khan ai lo hrim lo. Nifatin te Khrihfa nun i khamhnak a si. Holh dang kan chim cun Khrihfa nun khamhnak khamh cuahmah liomi kan sinak a si. Cun Hebrew ngan pakua a hme 28nak ah khin minung cu voikhat kan thi lai cu hnuah bia Pathian nih bia kan ceih lai a ti i Bawi Jesuh Khrih cu bantukin Jesuh Khrih cu misual mi hna khamh awkah voikhat a ra i atu a rat ṭhan lainak hi sual khamhnak kong a si ti lo amah a lakmi hna khamh dingah lak ṭhan dingah a ra lai a ti caah makha zong kha khamhnak phunkhat a si i cacun khamhnak hi phunthum Bible ah a lang i mah cucu phunthum cu a tawinak in a fian khawhnak chungin chim khawh kai rak ka zuam lai. Pakhatnak, khamh cangmi kan sinak. Mah hi khamh cangmi kan sinak ah hin Past tense peng a hman lai. Tahchunhnak ah na Bible ca khan Johan kuat khatnak a ngan panga a me 13 kha rel law Johan nih ca kuat hna tikah Khrih a zummi hna cu zungzal nunnak nan ngei cang ti nan i hngalh khawhnak dingah ca kan kuat hna ti. Bawipa min thangṭhat seh. Nan ngei cang ti nan i hngalh khawhnak ding ca kan kuat hna timi cu a luan cia cangmi a si. An rak zumh bak khan zungzal nunnak an rak ngei cang. Vancung ah kai ding bak an rak si cang. Johan a ngan panga hme 24 nak zongah fapa a zummi cu zungzal nunnak an nei. Anih cu sual man biaceihnak ning ti lo ti. Zeicahtiah thihnak in nunnak ah an lan cang. Thihnak in nunnak an lan cang. Curuangah khamh cangmi kan si. Mah cucu khamh cangmi kan sinak ah hin kanmah tuahnak pakhat hmanh ai tel lo. Cucu Efesa ngan pahnih a hme pahra, Efesa ngan pahnih a hme pariat in pahra tiang na rel cun na hmuh lai bantukin zaangfahnak zumhnak ruangah khamhmi kan si. Mah cucu kanmah tuahmi pakhat hmanh a si lo Pathian laksawng a si ti. Hallelujah. Kanmah tuahmi pakhat hmanh a si lo ti. Cucaah cun hi vailam ah khamh cangmi kan sinak, hell ram chung i khamh kan rak si cangnak ah khan kanmah tuahnak pakhat hmanh ai tel lo. Cucaah cun mi hi khamhnak phunthum na ṭhen khawh bak a si cun Bible na rel tik zongah Bible ca hi ai kalh bak in na hmu ti lai lo ve. Oh, ziah ma hi. Hika vailam kong khamhnak pei si cu. Eh, ziah ma hi Bible cang hi Khrihfa nun khamhnak pei si cu. Ziah ma hika a chimmi hi Jesuh Khrih a kan lak lai nak ni minung bik khamhnak pei si cu. Timi nai van i fian ni cu. Na hrin ṭhan ni bantuk in lawmhnak na khat lai. Cucaah cun Mai hi khamhnak kan timi hi kanmah tuahnak si loin Bawi Jesuh Khrih nih van kan tuahpiak dih. Tahchunhnak ah Moses nawlbia kha a zul kho lomi cu Pathian nih chiat a serh hna. Biakam Hlun kan zoh tikah kha nawlbia a zul kho lomi cu thing cungah thlai an si. Deuteronomy sung rak chim bantukin thing cungah thlai an si. Cucaah cun thing cung thlaimi cu Pathian chiatserhmi an si. James zong rak chim ning ahcun a tawinak in Bawi Jesuh Khrih vailam ah an rak thlai kha thing cung an rak thlai kha Pathian chiatserhnak dawh in cu kha Pathian chiatserhnak Jesuh Khrih cungah a phanmi kha inmi kha amah Jesuh Khrih sual ruangah si loin nawlbia zulh khawh lo ruangah si loin misual mi hna ai a kan rak awh caah sual man dantatnak sual man chiatserhnak kha amah Jesuh Khrih cun tlunter rak sinak kha rak si. Cucaah cun nawlbia kha pakhat te buar sual zongah voikhat te sualnak tuah sual zong a hell ram bak ah tlak ding si. Bible ca kan rak zoh tikah Biakam Thar ah hell ram ah a tla hnga dingmi min cazin hmun thum ah a laknak kha na zoh tikah Korin kuat khatnak ngan paruk a me pakua hrawng hin van rel na hmuh lai. Hmun khat. Cun Galatia ngan panga a hme hleikua khin van rel law na hmuh lai. Cun Biathlam a ngan 21 hme pariatnak hrawng khin van rel law na hmuh lai. Cucu zeidah a si ti si cun hi bantuk sualnak a tuahmi hell ram an tla lai ti na hmuh lai. Lihchimmi, zu a rimi, mi thil a firmi, hak a kaumi, hnam a ngeimi, kha vawl vialte hell an tla lai na hmuh lai. Kha bantuk i hell ram a tla hnga dingmi min cazin a laknak kha Biakam Thar mun thum um i maka kha min cazin a laknak ah khan voi khat te sualnak tuah zong han hell ram tlak ding khi rak si. Cucaah cun a tawinak an cun hell voi khat te sualnak tuah hell ram tlak ding cu ahohmanh vancung kai kho ding kan um lo. Cucaah cun kanmah khamhtu dingah Bawi Jesuh Khrih vawlei rak ratnak a si. Hallelujah! Cucaah cun nawlbia a zul kho lomi cu Pathian nih chiatserh ding si caah kha nawlbia kan zulh khawh lo ruangah kan taksa bakin vailam cungah thlai dingmi le Pathian chiatserhnak ing dingmi le kan thlarau zong hell ram ah tla hnga dingmi kha Bawi sinah kan siang hrimhrim lo i kanmah misual mi hna nih kan in hnga ding kha vailam bak a rak kan in piak dih caah Isaiah ngan 53 nak na van rel cun hme pali panga na van rel si cun Jesuh Khrih an tuknak vual bak ah khan an rak tuknak vual bak khan damnak kan hmu ti rak tinak a si. Jesuh Khrih fung an rak tuk lengmang lio khan Pathian thinlung an rak dam cang. Hallelujah! Zeicahtiah sual man biaceihnak kha Khrih nih a rak an rak in piak dihmi kha Pathian biaceihnak kha rak si. Cucaah cun mah kha khamh cangmi kan rak sinak a si i Jesuh Khrih nih rak tuah dih cangmi a si. Amah Jesuh Khrih a taksa vailam ah an thlai lio bak ah khan a taksa bakin Pathian chiatsernak kan tuar hnga dingmi kha a rak kan tuarpiak dih cang i kha dih hnu ah a thlarau khan Pathian sin a kal i Tuufa thisen le meheh thisen ai put ti lo, amah thi theng te kha ai put i zungzal ca za ding khamhnak an serpiak a ti. Hebrew ngan pakua me 12 ah. Hebrew ngan pahra me 17 ah Pathian nih Jesuh Khrih thisen le Jesuh Khrih nawlnak ca zoh tikah an sualnak le an ṭhatlonak kai cin kan ti lo ti. Nihin an Pathian nih a kan ngaihthiamnak hi kan sualnak lawng a kan ngaihthiam lo. A cin hrim ai cin kan ti lo. Tahchunhnak ah minung nih kan i ngaihthiamnak hi tahchunhnak ah ngaihthiam timi cu mi pakhat nih khan na cungah sualnak a tuah. Na khan na lehrulh ti lo, mah kha ngaihthiam si. Mi pakhat nih khan na sual lo pi ka sual an pu na thang an chiat lengmang na thang an chiat lengmang. Mah kha na thang an chiatmi kha va leh ve ding a si ziah ma ti cu na ka ti. A si tung lo tiah va ti dingmi kha si. Asinain na ngaihthiam can na ti lo. Ngaihthiam timi cu lehrulh ti lo kha si cang si. Mi pakhat nih na sual lonak cungah kha an thongh. An thonghmi kha kan ngaihthiam tiah na va thongh ve cu ma kha ngaihthiam si lo. Ngaihthiam timi cu va lehrulh ti lo kha ngaihthiam lo ngaihthiam si. Ni nan Pathian a kan ngaihthiamnak hi ngaihthiam lawng a si lo khannak a thuk deuhmi cu i cin kan ti lo ka si. Kan sualnak a kan ngaihthiam lawng ka si lo ai cin kan ti lo. Bawipa min thangṭhat seh. Tahchunhnak mi pakhat nih na cungah sualnak a tuah te na ngaihthiam timi cu na lehrulh ti lo tinak a si. Asinain ah mah pa nih ka cungah sualnak rak tuah bal e mah nu nih ka cungah sualnak rak tuah bal te nai cin kan ko lai. Na philh lomi a tampi lai. Na cungah sualnak a rak tuah lengmang mi kha na philh lomi a tampi lai. Na ngaihthiam ko nain na philh na philh lo. A tawinak in minung kan si caah. Asinain hika zawn na run chim ka duhmi cu ngaihthiam timi le philh lo timi hi ai lo lo. Ngaihthiam timi cu na va lehrulh ti hna lo. Asinain na lung ahcun a tang ko. Lehrulh zong nai tim ti lo. Asinain Pathian nih hin zeitluk dah kan dawt ti cun kan sualnak a kan ngaihthiam lawng si loin ai cinken ti lo ti kha Baibal can nak chimmi a si. Mah kha khamh cangmi kan rak sinak a si. Kha thawngṭha biatak kha na von theihfiang i Thiang Thlarau bawmhnak thawng nai von zumh na rit nai rit bak ah khan zungzal nunnak na co. Hallelujah. Na zumh bak ah khan a zummi cu vancung an phan lai timi kha nangmah bak na si. Midang an si lo, nangmah bak na si. Zumh timi le tuahsernak kha minung tampi nih kan cawh tawn lengmang cu. Kan zumh zongah kan tuahser lo ahcun ne cu kha bang kan ti tawn i ai lo hrimhrim lo i kha khamh zumhnak kha cu Khrih nih a rak tuah cangmi i rinh. Amen tinak a si. Amen tinak a si. Cucun Khrih nih an tuahpiak cangmi kha nai rinh. Amen na timi kha zumhnak a si i cucaah cun tuahnak timi le nawlbia nih a kan fialmi tuahnak timi le zumhnak timi hi a dang te bak a si ti na theih lo a si cun ka hrin ṭhan na ti cang nu zong ah khan Jesuh Khrih nih a ka khamh ko zong ah keimah te ka tuah lo cun na vancung zong kai ko le na ti zungzal ko lai. Pathian nih a huat bikmi le a ngaihthiam khawh lomi sual cu zumh lo sual bak a si. Pathian nih a ngaihthiam lo khawh lomi sual um lo mithah lai nawn le mi cu nupi cung i va nupi duh le va cung i va dang i duh zong hi Pathian nih cun a ngaihthiam khawh ko i a ngaihthiam khawh lomi sualnak cu pakhat lawng um i mah cucu zumh lo sual a si. Zumh lo sual cu a ngaihthiam kho bak lo. Cucaah cun zei bantuk dah si kan ti cun hell man tla bak lai. Cucaah cun nihin ah Bawi Jesuh Khrih an hell an tuahpiak dih cangmi khamhnak an khamh cangnak hell ram chungah na luatnak dingah tuah herhmi vialte a taksa pum in an tuahpiak dih cang i a thisen zong kha Pa Pathian sin a pek cang ai lim cang vancung na kai nan ai lim cang a timi kha na theih ko nain keimah ka ṭhat pa lo ahcun keimah kai zuam lo cun vancung kai na ti si cun Jesuh nih an tuahpiak cangmi kha nai fian lo lawng si lo na zum bak lo tinak si nai rinh bak lo tinak si mah kha Pathian a ngaihthiam khawh lo bikmi sual a si. Cucaah cun khamhnak pathum lakah pakhatnak cu khamh cangmi kan sinak a simi hi kanmah tuahsernak ai tel lo i vailam ah Khrih nih a rak kan tuahpiak dih cangmi a si. Mah cucu na von zumh tikah thiam coter na si i thiam lo a rak co cangmi kha thiam comi ah nai chuah timi kha kan Baibal ca nih a rak chimmi a si. Mah hi kong ah Baibal ca pakhat tein ka van rel ta lai. Roma ngan pali a hme pariat pasarih le pariatnak ah Pathian nih an ṭhat lonak a ngaihthiam i an sualnak khuhpiakmi hna cu an va lawm dah. Pathian nih sualnak a tuahmi pa a sualnak sual i a relpiak lomi cu ai va lawm dah. Sualnak a tuah ko, asinain a sualnak sual a relpiak lomi cu nihin ah hin zumtu Khrih thisen in cawkmi kan si. Cucaah cun khamh cangmi kan sinak kha Khoika chung dah khamh kan si ti cun sual man he ramtlaknak song khamh cangmi kan si. Khrih nih vailam ah rak kan khamh cang. Makha khamh cangmi kan sinak ah khan kanmah tuahsernak ai tel lo, kan zumh bak ah khan khamh kan si ti kha pakhatnak khamhnak ah van sim ka duh. Pahnihnak ah khamh liomi kan sinak. Mah hi khamh liomi kan sinak kha Bible ai kemmi nan um a si ahcun nan Bible ca kha rak zoh u law. Vei ah Psalm number 50 caang 15 ah khan khamhnak kong a chim. Psalm number 50 caang 15 nak. Lungretheihnak nan ton ni ah ka au law kan khamh hna lai i cun nan ka thangṭhat lai a ti. Kan khamh hna lai timi um. Mah ka khamhnak timi kha thlacam u kan khamh hna lai ti bak si. Thlacam u kan khamh hna lai. Mah kha khamhnak kha hell ram chung khamhnak si lo sual sual rianṭuannak chung khamhnak a si. Nihin kan van hrin ṭhan le cangka te khan Pathian thinlung ah khin mithiang kan si cang Khrih thisen thawngin khamh cangmi kan si. Pathian thinlung ah khin Khrih thisen thawngin mithiang kan si cang ko nain kanmah khan sual timi kha Adam i kan rak suahpimi sual kha Pathian a la lo, a hlonh lo. Cucaah cun khamh nai fian cang hnu ah na hrin ṭhan cang hnu zongah Thiang Thlarau na khah herhnak a si. Na hrin ṭhan cang hnu zongah Bible na rel peng a hauhnak a si. Na hrin ṭhan cang hnu zongah thla na cam peng a hauhnak cu kha khamh na sinak kha khan sual man he ramtlaknak cun na rak luat cang na tein sual rianṭuannak timi Adam i kan rak chuahpimi sual kha Pathian nih a lak lo caah khakha Thiang Thlarau na khah tik lawnglawng ah khan kha sual kha a theitlai kho lai lo i Thiang Thlarau na khah tik lawnglawng ah Pathian bia nih na nun a control tikah khan misual pa kha miding ah nai cang lai i misual pa kha sualnak a tuah ti lomi nai cang lai. Zu lawnglawng a rak ri zungzalmi kha a ri ti lomi ah nai cang lai ti hi hika hin rak kan cawnpiakmi si. Cucaah cun mah hi a pahnihnak khamhnak hi vai he ramsung khamhnak a si lo i sual tuah ti lo ding in khamhnak a si. Sual rianṭuannak chung khamhnak a si. Kei zong hi Pathian dawtnak ka theih hlan ahcun tampin sualnak a langmi sualnak hi cu minung min hmuh ahcun ka tuah lo na tein caan tampi ah hiti ka ruah tikah hin Pathian nih vei zu dinnak le zuritnak chungin a ka khamh. Cun sualnak phunzakip lakin Pathian nih hin a ka khamhnak ka hmuh tikah hin kaa lawm tuk. Khamh lio lengmang mi kan sinak kha. Curuangah dawtmi le nau hna, hi khamh lio mi kan sinak hin kanmah tuahsernak ai tel. Nangmah biatak ten thla na cam a hau. Thla na cam ahcun khamh na si lai. Zingka na thawh chin tein thla na hon cam, Bawipa kai lawm tuk. Damnak na ka pek ca kai lawm. Na ka nunter ca kai lawm. Bawipa thluachuah kan chungkhar na kan pek ca kai lawm tiah Pathian sin lawmhnak bia na chim i zingka na thawk te thla na cam si cun Bawipa Pathian nih chun ni tlak Pathian nih an khamh lai. Na rianṭuannak chungin lungretheihnak chung zong Pathian an khamh khawh. Voikhat cu Bangalore ah Bible siang kan rak kai lio ah, MTH ka rak kai lio ah hin Pathian a duh taktak mi pa pakhat he kan i tong. Amah cu Korea si. Ka khuaruahhar tuk Pathian duh ning he. Motor na ra i kan Bible siang saci pa kha a rak leng. Amah saci pa kha a um lo. A um lo tikah khan a motor kha inn leng ah khan khati khan a hai pak i a chiah ko i mah khan inn chung a rak lut saci pa kha um lo kan hei thla in leng tiang kai thla i mah ka kha motor a kai hlan ah khan a khuk ai bil thla cam ta. Ma cu ni pin ka thinlung ah rian ṭuan i motor a mong lai thla cam tikah Bawipa rak ka khamh ko ti duhnak ka si ko lai. Harnak chung rak ka khamh ko, i mongh sualnak chung rak ka khamh ko ti kha ti duhnak si lai. Mah ca khan ka thlacam a hau ka ti duhnak cu ha harnak chung khamh kan si lengmang nak ding kan thla kan cam hau cu mu. Mah kha ka dok khamhnak tim ka hell ram hai zeimah a sai lo cu. Nifatin te kan nunnak chung khamhnak hi rak si cu. Cucaah cun motor kan i cit tikah Hakha Rangoon tiang kan kan rak rat tikah Hakha kan i thawh lai thla kan cam. Rangoon in kan chuah nik tikah khua kan lonh tikah thla kan cam. Kha vialte thlacamnak kha khamh kan sinak ding ah a si. A hleicen ramdang a ummi, ramthumnak ummi kan u le kan nau hrimhrim cu a caan caan cheukhat zan zan te hna rianṭuan men an um, deika te hna rianṭuan men an um, motor lo in zei tik hmanh ah a kal kho dingmi ka si lo. An motor le cu le cu ka kar cu zat meng cu zat mong teng teng ding. Duhning paoh in Kawlram bantuk hin mong kho selaw kan Kawlram tu cu duhning bantuk an mong kho selaw. Hika cun cuka le cuka kar cu nazi pakhat meng cu zat hnung in na mongh lai. Cu le cuka kar cu cu zat hnung ti bak lawng te si tikah cu zat hnung ah mongh lo si cun tlaih a si. Cu tikah khua ka ruah tawn cu aw ram thum nam kan unau hna zong hi thlacam piak an hauh ṭung. Anmah hrimhrim zong hi thla an cam lo si cun a si khawh ṭung lo ti ka ruat tawn. Hi ka run chim duhmi zeidah si kan ti cun khamh lio lengmang mi kan rak si i thla na cam lo si cun tukforhnak innka na on piak a si. Zeicahtiah Jesuh nih a kan cawnpiakmi cu tukforhnak chungah nan luh lonak ding ah thla cam u a ti. Zingka na vung thawh i thla na cam lo si cun oh, tukforhnak innka na on piak bantuk a si. Rak ka tukforh ko. A pungsan cu sualnak tuah ding ah nai ready bantuk a si. Sualnak tuah ding ah nai ready bantuk a si. Thla na cam lo cun. Curuang cun hmun kip te ummi hna Khrihfa nun ah a ṭha bakmi hi thlacam a si i khamh na sinak dingah, sifahnak chungin na luatnak dingah, kan luatnak dingah, zawtnak chungin kan damnak dingah, sual va tuahnak chungin tuah lo i khamh kan sinak dingah khamh na hau. Mah khamhnak dingah khan nangmah tuahsernak ai tel, thla na cam hau, Bible ca na rel a hau, Pathian he fellowship nak, Thiang Thlarau he fellowship nak na neih lengmang hau. Thiang Thlarau he fellowship nak na neih lengmang si cun khakha Pathian an khamh lai mah khakha khamhnak tiah kan timi si. Joshua kong na rel ah hin thazaang tampi na ngah lai tiah ka zumh. Joshua le Moses kong hin Joshua hi ral a doh tikah Pathian nih teinak a pek pengmi pa a si. Pathian nih a timi cu Joshua Joshua ngan pakhat a hme pariat khan na vun rel tikah na kalnak kip ah khuaawng na tonnak dingah le na hlawhtlinnak dingah ka bia chunzan ruat law ka bia nih na kaa chuahtak hlah seh a ti. Joshua cu Pathian bia cu a ngaih tik e Pathian nih khan ka bia chunzan ruat te pek a ti kha ti Pathian bia chunzan a ruat Pathian dawtnak kong a ruat Pathian ṭhatnak kong a ruat Pathian nih a chimhmi kha ka tuah ma tuah lo ti a ruat Pathian nih voikhat cu timi cu Joshua kha Jordan tiva ka tan a ti Moses Joshua nih cun zeitin ka tan kho lai ti ruat lo. Moses chan ah cun rili sen an rak tan tikah ṭhiangṭhunh a hler i vawlei ro bak an rak tan. Joshua chan ah cun va tan son in ti kha cat lengmang ding mi ka si. Bawipa min thangṭha seh. Va tan son a cap ding ka si. Nihin ah zumhnak a rianṭuan timi zong um cia chung rianṭuan ka si lo. Siangkai kan duh tikah maw asilole rian nganpi pakhat khat ṭuan kan duh tikah maw asilole thil pakhat khat kan tuah duh tikah a um cia lo min zumhnak in ka kar timi nih khin Joshua nun in a rak kan hmuhsakmi si. Cu tikah cun Joshua khan an kar tikah khan Jordan tiva kha an hei tan a cat thluahmah. Pathian nih khan Jordan tiva tan tiah ti a tan ko cu. Jericho khua hel a ti i voi nikhat ah voi voi sari lengmang na hel lai te ti cu mu. Nikhat ah voi khat lengmang na hel lai ti. Ni sarih ni ruknak ah voi sarih voi 13 na hel lai ti khi si cu mu. Bakhap ni voi 13 hel ding kha zeitindah ka hel lai Bawipa ral doh ding pei si cu ral doh ding ahcun zeitindah hei ka ti lai ti kha a ruat lo i Pathian nih a ka fialmi bak ka tuah lai te ti Pathian nih a fialmi a tuah tikah Joshua nih Pathian ai nun pi bak Akhan nih sualnak a rak tuah i biakinn chung thilri ar lak a rak fial lio khan zan khuadei bak ral ral an sungh tikah zan khuadei bak Joshua cu a ṭap thlacam zan khuadei ral sungh hi a fak tuk. Ral na doh tikah na ral hin mit hmuh khawh na ral, mit hmuh khawh lo na ral hi na sungh hi a fak tuk. Joshua nih ral sungh ai fah sak tuk. Cu tikah cun Joshua nih hin a tawinak an chim cun thlacam nun a nei i voikhat cu Exodus chung kan rak zoh tikah ral Amalek mi han i do hna tikah Amalek mi nih an rak tei hna. Moses nih a kut a hler caan paoh ah Israel mi nan tei hna. A ban tha ka thi, a ban tha ṭhumh caan paoh ah Alek, Amalek mi nan tei hna. Cu tikah ah Moses na ban hler peng ko an ti i a ban lung ah khan an ṭhutter i Moses cu a ban a hler peng. Joshua nih khan ral a tuk tikah an ral pawl an rak tei hna. A tawinak kan chim siah cun Joshua nih khan ral tu hlah sehlaw ṭhu sawsawh ko sehlaw an ral an tei lai lo. An ral an teinak ding amah lei tuahnak ai tel, amah lei cawlcanghnak ai tel. Mah cu lawng si lo, Moses thlacamnak ai tel, tlang cungah a ban a hler peng, cucan thla a cam. Mah tikah khan a tawinak an chim si cun Pathian nih teinak a pek hna, a khamh hna, an ral chung khamh hna. Cucaah cun mei khamh liomi kan sinak ah hin kanmah lei thlacamnak hrimhrim zong ka herh. Cucaah cun James a ngan pahnih a hme pahra ah mi pakhat nih zumhnak ka nei ti sehlaw a tuahsernak a langh ṭung lo cu a khamh lai maw a ti. James cakuat hi zumtu sin cakuat a si. Amah a ṭialtu pa James zong Jesuh naupa James a si. Zumtu apostle Jesuh naupa James nih ca a kuat hna tikah zumhnak ka nei ti sel a tuahsernak in a langhter ṭung lo a khamh lai maw a timi kha hell ram chung khamhnak a si lo. Nifatin te kan Khrihfa nun chung khamhnak a si. Cucaah cun minung tampi nan ruah tawnmi cu kanmah nih Khrih kan zumh kan ti zong kanmah tuahsernak um lo hell kan tla lai an timi kha Bible cu ning si lo. Bible biblical timi si lo. A tawinak kan chim cu Khrihfa nun chung khamhnak a si. Kan tuahsernak nih kan thlacamnak thawng, kan i pumpeknak thawngin sual rianṭuannak khamh kan si lainak kong a si. Harnak chung khamh kan si lainak kong a si. Cu ruangah dawtmi lunau hna, na tuah ṭung lo ahcun zei na kham na si khawh lai. Mah kha na tuah ṭung lo na kham na si khawh lai. Na hal lo cu na pek na si khawh lai. Mah kha khamh liomi kan sinak khan cun kanmah lei tuahsernak ai tel. Cun khamh laimi kan si. Mah hi khamh laimi kan sinak ah hin cun kanmah tuahsernak ai tel hoi ti lo i Pathian program a si cang. Bawi Jesuh Khrih nih ngai hmanh ka ra zau lai. Nan caah khaan ka va remh lai. Ka ra lai i kan lak ṭhan hna lai. Nikhat khat cu kan vawlei hi a kal lengmang lai i nikhat khat cu Bawi Jesuh ra te lai. Caan zong hi nikhat khat cu a dong te lai tiah Baibal ca nih a kan cawnpiak. Sihmanhsehlaw zeitik ni ah Jesuh ra lai timi kan hngal kho lo. Kanmah minung zong zeitik ah dah kan thi lai ti kan hngal kho lo. Tu kum zongah a luan ciami kum zongah kum thong hnih kum 20 le kum khat zongah kan mi kan hawi le Khrih ah kan rianṭuan hawi tampi evangelist pastor Pathian hman tampi an nunnak a liam. Kan ngaihchia minung nih hin kan nunnak hi zeitik tiang dah kan nun lai ti hi i hngalh khawh si lo. Voikhat cu pastor pa pakhat ka hawipa nih khan ca a kuat sa Paul Rangoon hi COVID-19 zawtnak kha tam tuk ca i ralring mu. Na kal tikah khan veizel te zong kha a i ken peng. Cun nan kut i ṭawl peng u. Hmai hu hmur hmai hu zong kha i huh peng u. Zawtnak in tiah ka ti. Tlawmpal ah zarh thum hrawnghrang a vong zoh amah nih a kan thih tak. Covid zawtnak a kan thih tak. Ka ngaihchia tuk. Ca ka kuat lio ah ka hawipa nih ka thi lai ti a hngal lai lo. Keimah zong ka hngal lo. Minung kan nunnak hi cu tluk si. Minung hi zeitik ni dah kan thi lai ti cu kan hngal kho bak lo. Cu bantuk in Jesuh Khrih rat lai hi zeitik ni dah ra lai ti cu kan hngal kho lo. Asinain Bible nih a ra lai ti cu a rak ra te lai. Jesuh Khrih a rak rat ṭhan i a kan lak te lai nak khamhnak kha hi vawlei cung hin a kan khamh te lai, van ah ni khat khat a kan chiah te lai. Bawipa min thangṭha seh. Khamhnak a pathumnak bak si mak ka Pathian program bak si kha kong ah kanmah tuahsan ah kanmah nih thla kan cam thawng ah a rat a tuan hlei lo i thla hnu deuh Bawipa rak ra te ko kan ti thawng hnu deuh ra hlei lo amah Pathian program a si i cu a rat ṭhan lai nak hmelchunhnak a chimmi belte cu khuaruahhar ngai cu si ve. A rat ṭhan lai ni hmelchunhnak a chim tikah Matthai 24 12 te hna na zoh a si cun dawtnak a kik tuk te lai ti dawtnak nihin ah dawtnak a kih tuk cang ning hi zoh man dawtnak a kik tuk cang. Kei cu fiang tein ka chim ko lai. Pathian bia kan chim tikah fiang te chim lo a ṭha lo. Kan Lairam Khrihfa ram zong han dawtnak a kik tuk cang, kik tuk cang. Zumtu pakhat le pakhat kan i dawtnak zong a kik tuk cang. Khrihfabu pakhat le pakhat kan i dawtnak zong a kik tuk cang. U le nau pakhat le pakhat kan i dawtnak zong a kik tuk cang. Nu le fa pakhat le pakhat kan i dawtnak zong a kik tuk cang. Dawtmi lunau hna, fale nih nu le hringmi a thatmi zong dawk thawng kan theih lengmang he maw? Nu le pa a zohkhenh bak lomi minung zong tam tuk kan um he. Fale an hung upa an nu le pa nih a kan zohkhenh, a kan caw, an hnok thlum a kan dip, an hung um tikah nu le pa a nekmi fale zong innchung khan dawtnak kik tu cun Kawl magazine tadinca kha va rel hmanh u. Kawl tadinca kha va rel law zeitin nan hmuh lai ti cu a hnu lei ah khin mah hi ka fanu ka fapa hi ka duh ning in a nun lo caah ka fa sinan ka hlawt timi khi a tam tuk. Ka fa sinan ka hlawt, ka u sinan ka hlawt, ka nau sinan ka hlawt, Zeihmanh ka u sinak ka nau sinak santlaihnak ngei lo. Ka hlawt. Timi a tam tuk. Cu cun tawinak a kan chim si cun zeidah si kan ti set cun hin ah hin ramchung ramleng a khoika hmun kan um paoh ah dawtnak in chungkhar a kih tuk cang ning. Facebook ah cun nu le kan dawt te ka dawt te ka dawtmi ka pa kan pa ka dawtmi kan nu tiah na ti ko lai ca na ṭial ko lai. A tak tak ah innchungkhar ah zeitluk dah nan i dawtnak si timi cu a theitu nanmah pahnih nan si. Fale ka pa ka dawtmi ka pa ka nu ka dawtmi ka nu an thi tikah nan ṭah lengmang lai na an nun lio zeitluk dah nan dawt ti cu a theitu nanmah nan si. Ka run chim duhmi zeidah si dawtnak a kik tuk cang caah Jesuh nih ka rat ṭhan lai ahcun dawtnak a kik tuk cang lai ee a timi hi a tling cuahmah ko cang. Hlan lio ahcun minung hi kan pale chan ah kan pule chan ah san kah zongah khua pakhat a khuate pakhat cun san kah mi te kha an can an i hleh dih. Lo an kal zongah hin an inn kha tawh zong an ṭhenh lo i ṭhiang ṭhuan kan thil fir piak am lo. Atu kan Kawlram dirhmun van zoh law atu kan Kawlram mifir tam chin lengmang. Innleng phan a chia zongah a tlau. Ka hna motorcycle ka cawk a tlau. Ka cawk ṭhan a tlau ṭhan. Voikhat cu innleng ah hin ka phanat ka chiah i a ṭhami te si i in sunlai padar pi ah khan tipe tu an si lai maka an lak i an phanat chia kha an chiah tak. An pahnih a chen chia tak mi si dan ko lang ma cu hlon chapang pakhat an phanat chia cu ka dan lamang lang so na ka dan lamang. A hnu ah khan pakhat nih khan ka mang kan phanat chia kha ai rong thlen ṭhan a lak ṭhan. Khua ka ruat tikhan a hnu ah voi thum nak kha cu a hei he dan ṭhan lamang cu a si thi lo mi ka chiah ṭhan lai ka ti inn tang ah khan ka vong chia ka chim duhnak cu an i thlen chiami kha an i thlen ṭhan lengmang i Kawlram hoi hna cu inn leng zong phan zong chia ngam si lo. Mifir an va fir zan ti zong um rua. Fir zan ti zong um rua maka kha. Fir zan ahcun fir cu sual si lo an ti. Atu zong thongtla an chuan a tom tom an chuan hna timi hi mifir deuh le vei deuh han sin ti. Miding deuh le dinnak ṭanhmi pawl si loin misor deuh an sin ti. Laitlang zongah dawtnak mifir an kar ning hi dawtnak a um lo ca si. Dawtnak timi cu atu tahchunhnak ah dawtnak um ahcun fiam kho lo ca maw? Dawtnak kik cun ka rat ṭhan lai neih cun Jesuh ra lai lo tiah phung an chim te lai ti. Maka kha Korin kuat vei ah Peter kuat hnihnak ngan pathum a hme panga kha rel hmanh. Caan a naih taktak tikah cun phung an chim lai ka ra ṭhan lai tiah ti lo atu tiang rat ṭung lo tiah phung an chim te lai a ti. Ni na Bawi Jesuh Khrih ra lai lo ti phung a chimmi hi khuate hmanh an um cang. Khuate pakhat khuate pakhat pa nih Khrihfa pa pa nih bia chim i zeitin bia chim ti sia cun phungchim an thi a Jesuh zong a ra theng lai lo a ra lai te pen rak ti lengmang ko cu rat ṭung lo kan thi hi Jesuh rat si ko tiah phungchim ka chim duhnak cu a phungchimmi kha ka ngaih tikah hin aw Jesuh rat deng cang ko ta ka ti. Zei ruangah Jesuh rat lai ahcun kha bantuk pawl nih khan phung an chim te lai tiah Baibal a um. Cun Jesuh nih a chim ṭhanmi cu Sodom Noah chan bantuk a si te lai ti ka rat ṭhan lai nak cu ka rat ṭhan lai cu Lot chan bantuk a si lai ti Lot chan ah khan nu le nu ṭhitumnak pa le pa ṭhitumnak a um. Bawi Jesuh Khrih nih a chim lengmang lio ah hin Matthai chung a chim lengmang lio ah hin kha Lot chan bantuk a rak si te lai ti nihin ah nu le nu ai ṭhi ummi an va tam cang ning pa le pa ai ṭhi ummi an va tam cang ning khuaruahhar bak si. Cucaah cun Jesuh Khrih a rat ṭhan lainak kha hmelchunhnak kha lang thluahmah cang ral nih tu lai ti ram a buai thluahmah cang lai ti cucun kha Jesuh Khrih a rat ṭhan lainak hmelchunhnak kha nihin ah a tling thluahmah cang caah run chim ka duhmi cu Jesuh nih a donghnak a rat ṭhan lainak i a kan khamh lainak kong i hmelchunhnak zong hi a tling thluahmah cang caah zumtu hi khoika hmun kan umnak paoh ah ralrin tein kan um hau. Pathian dawtnak thei lomi zong nih Pathian dawtnak kan thei hau. Pathian dawtnak thei cangmi hna zong nih Pathian biatak bak kha kan i tlaih i Pathian biatak bak kha pakhatnak ah kan i chiah i kan kal hi Bawipa duhnak a si ti kha ruat chim ka rak duhmi a si. Thawngṭha kan chimmi ngaitu chimtu kan zate caah Pathian nih thangsuah kan pek piak ko seh. Tampi lawmhnak ka nei.